geh ve htaꞈ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, co co te shehˍ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ sho yaˇ ha lehˬ, yawˇ a shaꞈ taˍ leh sho hk'aˇ peuˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ yoˬ. Yawˇ awˬ meh g'a shiˍ mvuh daꞈ kehˬ ve, ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Ngaˬ nyi ma hk'aw hk'a gaˬ Yeˍsuˆ yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ, ngaˬ Jawˇmawˇ. Teˇ geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ uˉ peunˍ shehˍ, co co te shehˍ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ co ha htaꞈ hkawˇ laˇ leh, teˇ nyi le le ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ yoˬ. Yawˇ awˬ meh g'a shiˍ mvuh daꞈ kehˬ ve, ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Ngaˬ nyi ma hk'aw hk'a gaˬ Yeˍsuˆ yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ, ngaˬ Jawˇmawˇ. Yawˇ awˬ meh g'a shiˍ mvuh daꞈ kehˬ ve, ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Ngaˬ nyi ma hk'aw hk'a gaˬ Yeˍsuˆ yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ. Yawˇ awˬ meh g'a shiˍ mvuh daꞈ kehˬ ve, ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Ngaˬ nyi ma hk'aw hk'a gaˬ Yeˍsuˆ yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ, ngaˬ Jawˇmawˇ. Yeˍsuˆ yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ, ngaˬ Jawˇmawˇ. Yeˍsuˆ yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ, ngaˬ Jawˇmawˇ. Haˍleˍluˇyaˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ Awˬ pa G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ ve le. G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ hui oˇ hk'e yonˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 3 chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ hpaˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ lehˬ ha k'aˉ puiˉ ve Awˬ pa hpehꞈ leh, dawˇ sha gaˇ sha shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ sha gaˇ sha ve chaw hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve Awˬ pa lehˬ oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh la ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Tuꞈ kuiˬ ha kuiˬ hk'aw lo, ngaˬ ve co ha htawˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ htaˇ, nawˬ Awˬ pa lo jiˇ la leh, awˬ g'euˆ k'awꞈ htehˇ laˇ ve, nawˬ ve awˬ g'euˆ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ leh, Nawˬ ve a shaꞈ htawˇ ngaˬ hui ponˬ taˍ laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ ve awˬ bon hawˉ g'a teꞈ chehˇ leh, ngaˬ bon dawˇ sha jaˇ, nyi hk'aˇ suh ha lehˬ jaˇ. Nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh chiˇ mvuh ve, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Nawˬ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, ngaˬ awˬ pon bon daꞈ jaˇ, ha lehˬ leh maˇ peuˬ nawˬ tiˉ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh chiˇ mvuh ve, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, chiˇ mvuh maˇ peuˬ, ha lehˬ ve maˇ leh taˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ leh ngaˬ ve co co G'uiˬsha. Tuꞈ kuiˬ haꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ ve co ha htawˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ Awˬ pa lo tiꞈ la leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ htehˇ laˇ ve, nawˬ ve awˬ g'euˆ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ haꞈ caˇ leh, nawˬ ve a shaꞈ htawˇ ngaˬ hui ponˬ taˍ laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ ve, nawˬ bon hawˉ g'a teꞈ chehˇ leh, ngaˬ bon dawˇ sha jaˇ, nyi hk'aˇ suh ha lehˬ jaˇ. Nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh chiˇ mvuh ve, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Nawˬ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, ngaˬ awˬ pon bon daꞈ jaˇ, ha lehˬ leh maˇ peuˬ nawˬ tiˉ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh chiˇ mvuh ve, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Nawˬ htaꞈ yonˍ tiˉ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, chiˇ mvuh maˇ peuˬ, ha lehˬ ve maˇ leh taˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ leh ngaˬ ve co co G'uiˬsha. Haˍleˍluˍyaˍ, yaˇ paˍ ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, co co G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ ceuˬ lehˬ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh ngaˬ hui chiˇ mvuh laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui juˇ loꞈ la ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh laˇ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Awˬ ha hpu, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ g'a chehˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve nawˬ shiˍ mvuhˇ chehˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve, haꞈ luˬ tiˉ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ yoˬ. Awˬ meh uiˍ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve, haꞈ luˬ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ leh Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Awˬ ha hpu, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ g'a chehˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve nawˬ shiˍ mvuhˇ chehˇ daꞈ Jawˇmawˇ yawˇ awˬ meh uiˍ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve, haꞈ luˬ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ leh Yeˍsuˆ. A menˬ. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui chiˇ mvuh la ve lehˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh ngaˬ hui chiˇ mvuh la ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, haꞈ luˬ tiˉ jaˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon jaˇ. สวัสดีครับ Ngaˬ hui paˍ htaˇ chi tawˇ maˇ yaw tcuh gaˇ leh mehˍ le. Dawˇ heuˆ laˇ ve nyi nyi k'o, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te ve. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo g'a laˬ puiˉ g'a chehˇ cawˇ puiˉ ve law k'o, bon yehˬ chi teˇ yehˬ hawˉ lo le, teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon hu lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo dawˇ law gaˇ law ve hk'e le G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ nawˬ hui hk'oˆ hk'a biˇ naꞈ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui sha g'uˇ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ, yaꞈ nyi oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sheh k'ai laˇ chehˇ ve mvuhˇ hk'awˇ mui leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve liˇ liꞈ kaꞈ k'oˆ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ meh meh-a piˇ-oˬ tuˬ Laˇ hoˍ, Laˇ hoˍ ma meh-a ve le. Ngaˬ hui chi ma ma Laˇ huˍ kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ meh g'a ve, yawˇ yehˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ ce le. Awˇ naˍ liꞈ hkawehˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ ma yehˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve le. Yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ awˇ naˍ liꞈ hkawehˇ k'o, Laˇ huˍ ma hk'aw bon lawˬ tuˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve le. Taˇ tawˇ yaꞈ mehˍ laˇ. Shawˉ teˇ shiˉ hkawꞈ nyi, 27 nyi le. Shawˉ teˇ shiˉ hkawꞈ nyi 27 nyi law k'o hk'e leh awˇ naˍ liꞈ htaˇ, ngaˬ hui awˬ chawˇ ca tehꞈ, yawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui tawˇ g'a sha ve law k'o hk'e leh vaꞈ dawˆ paˍ kaꞈ k'oˆ leh yawˇ vaꞈ dawˆ hawˇ chehˇ ve le. Yawˇ ca tehꞈ yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ ve le. Yawˇ yaˇ miˇ shawˍ paˇ oˇ ve ngaˬ hui shaˍ lonˉ kaꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hawˉ paˇ yehˬ te ve teˇ yehˬ bon lawˬ tuˬ yoˬ ce. Shawˉ teˇ shiˉ 27 nyi le hkawꞈ nyi htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ awˇ naˍ liꞈ ca tehꞈ yehˬ k'a coˇ kaˬ lo shawˍ paˇ yehˬ awˬ suhˉ te kuiˬ lo bon lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hkawꞈ nyi htaꞈ htaˇ mehˍ. Shawˉ teˇ shiˉ le hkawꞈ nyi htaꞈ htaˇ, yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ awˇ naˍ liꞈ hkawehˇ k'o hk'e leh Laˇ huˍ ma aˉ hk'aw bon lawˬ tuˬ le. Awˬ bon jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aˬ hk'e k'ai la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh chi teˇ hkui taˍ chehˇ ve yaˇ ehˉ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaˇ ehˉ Sunday school hk'a dehꞈ g'a henˇ tuˬ, ngaˬ hui bon lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shiˍ laˬ ve ngaˬ hui ve yaˇ ngaˬ hui ve awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ co hk'awꞈ nawˉ paˇ yehˬ awˬ bawehˇ awˬ bawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ hk'aˬ ma e ve awˬ taˇ hk'aˬ ma e ve saˍ laꞈ hk'a dehꞈ gu teh leh awˬ hk'e leh Liꞈ hpu maˍ laˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui shiˍ laˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ coˇ kaˬ lo shiˍ loꞈ e leh Liꞈ hpu henˇ tcuh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ law k'o hk'e leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma cawˬ, nyi ma pfuhˇ a le. G'uiˬsha awˬ hk'aw G'uiˬsha ga laˇ te laˇ ve awˬ bon g'a ve pa taw leh tehꞈ dawˇ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ g'a ga maˍ piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ law k'o le, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ saˍ laꞈ te ve, Liꞈ hpu maˍ piˇ ve, yaˇ ehˉ liꞈ maˍ yaˇ ehˉ sheh k'ai g'a ga nyi piˇ ve oˇ hk'e le ve nyi ma cawˬ law k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ g'aˇ piˇ nyi ma beuˆ piˇ le, nyi ma pfuhˇ la nyi ma cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui Sunday school maˍ paˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ yaˇ nehˬ yaˇ nu htaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve uiˍ la oˬ ve, maˇ haˉ lai henˇ chehˇ oˬ ve, kanˉ te chehˇ oˬ ve, hkawꞈ nyi shiˉ nyi haꞈ taˇ ve oˇ hk'e le ve cawˬ law k'o hk'e leh, Sunday school maˍ kuiˬ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ law k'o, g'a ga la tuˬ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˇ henˇ jaw, ngaˬ hui yaˇ awˬ maˇ te puiˉ taˇ dawˇ le. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hpawˇ loꞈ la leh laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ awˬ hk'aˇ hk'a gu piˇ leh, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ henˇ a ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kuˬ laˇ leh yawˇ hui htaꞈ teˇ caˉ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu a ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ awˬ lawn ngaˬ chi ma ma maˇ k'oˆ le, a teˇ hkui ngaˬ hui bon hkawˇ k'oˆ laˇ tuˬ leh, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a bon hkawˇ shiˉ hkawˇ chi hpu chi naˆ pfuhˇ laˇ leh maˍ laˇ ve awˬ pon, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceuˇ caˬ kaꞈ laꞈ shawˍ ehˉ yawˇ htaꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceuˇ caˬ bon hkawˇ le, saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ laꞈ shawˍ chi piˇ laˇ, teˇ hkui yawˇ ve awˬ lawn hk'e leh ngaˬ hui bon hkawˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ laꞈ shawˍ. Laꞈ sheh htaˇ le, awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ taw yaw tuˬ yoˬ. Bon kuˬ hkawˇ g'aw peuˬ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ daꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'aˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 269 htaꞈ hpeuꞈ teh laˇ sheˍ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, haꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, haꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ geh. K'a muiˬ leh peuˬ naˍ baꞈ nyi a hk'awꞈ chi hk'awꞈ. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ peu bon lawˬ ve awˬ viˉ paˍ Philip hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh nyi ma teˇ shiˉ taˇ taˇ la G'uiˬsha geh bon lawˬ veuˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ leh hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a cawˬ zuhˇ loˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a htaꞈ htawˇ kaꞈ miˬguiˬ maˇ cawˬ, mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ chehˇ la htaˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ te tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ nyi te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ htawˇ kaꞈ k'awꞈ kawˍ taˍ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui awˬ bon chi hk'e taw taw g'a ve htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui puiˉ leh ngaˬ hui cheuˬ leh te g'a taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve cawˬ puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ htaꞈ, tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Awˬ pa, yaꞈ nyi hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ geh bon lawˬ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'e le maˇ gaˬ la leh g'a na chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo g'a na chehˇ ve maˇ k'oˆ, co hpawˇ a hpawˇ lo g'a na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ hk'aw chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh g'a zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh g'a naˬ ve law k'o kaꞈ, nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw g'a naˬ g'a gawˬ ve law k'o kaꞈ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ga piˇ leh, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo na la leh Awˬ pa-oˬ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ laˬ leh maˇ hpehꞈ ve nyi ma cawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ hpu yawˇ hui hk'aw chehˇ taˍ ve hk'e le, nawˬ kanˉ te piˇ leh, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'e le nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ tuˬ leh leuˉ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ sheˍ. Awˬ pa-oˬ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui nawˬ geh lawˬ gaˇ ve, ngaˬ hui ca la e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ kanˉ hk'a laiˉ ma gu chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, coˇ caˇ leh g'aw puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ kanˉ hk'a gu taˍ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui kanˉ hk'a gu taˍ ve lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ maˇ ga laˇ ve law k'o, awˬ nawˬ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve law k'o, ceuˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ kanˉ hk'a chi htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ hpu kanˉ te laˇ-oˆ tehꞈ, Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'a shehˍ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, nyi ma maˇ g'a dawˇ i leh, hk'a dehꞈ coˇ caˇ puiˉ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ nawˬ yehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, g'a hiˆ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ lehˬ cuˇ yiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve hk'e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Leuˉ leh kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ g'a ve hk'e le, co hpawˇ ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu henˇ ve maˇ k'oˆ, Sunday school teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, hk'a dehꞈ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui loˍ jaˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ tuˬ ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma a shaˉ shaˍ maꞈ maˇ maˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Nawˬ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ peuˬ laˇ sheˍ tehꞈ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui hteh miˬ hk'e le gawˬ lehˬ maˇ g'a chehˇ ve maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuh k'ai peuˬ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ leh g'a hpaw g'a juˇ chehˇ ve, hpehꞈ haˍ chehˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve law k'o, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ gawˬ k'ai leh, maˇ mvuhˇ miˬ htaꞈ pa taw leh, Awˬ pa-oˬ, taˇ kaˍ naˍ hk'aˉ daꞈ ve nawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ gawˬ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ Ukraine leh Laˇ htseˍ mvuhˇ miˬ kaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve moˍ jaˇ peuˬ. Nawˬ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e peu-eˬ kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve รัฐบาล taˍ leh mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ tawˍ taˍ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ htaꞈ yonˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ geh bon ca tuˬ awˬ pon kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, Awˬ pa, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yawˇ maˇ mvuhˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te taˉ peuˬ leh, yaꞈ nyi maˇ mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ vawˆ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te leh g'a te chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, yawˇ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo, Awˬ pa-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ hpu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e le kanˉ te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi teˇ hkui ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ geh laˬ leh, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ gu taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ hpu kanˉ te piˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ g'a maˍ g'a hto ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a na g'a leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ, Awˬ pa-oˬ, chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui bon lawˬ k'ai taˍ ve lehˬ maˇ biˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ biˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh Awˬ pa geh laˬ ve yoˬ. A menˬ. Bon lawˬ kawˆ bon lawˬ kawˆ na sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'aw, a ciˉ na laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ shaw chehˇ htaˇ hkawˉ yehˬ k'a ve caˇ laˇ ve maˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha awˬ bon piˇ laˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ le le nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ ve k'o yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo nawˬ ve bon g'a k'awꞈ hpawnˬ la leh nawˬ htaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ ve taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh k'awꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ loˍ kuiˬ mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ ve k'o kaꞈ ngaˬ hui taˇ tuˬ chi htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh leh awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ, nyi ma taˇ g'a ve awˬ yanˇ taˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˉ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh awˉ lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ hkui k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a tuˬ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 270, 270. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laiˉ maˆ ceuˇ caˬ awˬ bon g'a jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ chawˇ piˍ oˇ teˇ nyi hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ maˍ jaw ve shaˍ lonˉ Robert Pun yaꞈ nyi ngaˬ hui geh k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui lawˬ piˇ ve hk'e le, haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ tehꞈ ngaˬ shawˍ leh nawˬ hui htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ daꞈ sheˍ ve cawˬ hehˉ ngaˬ laꞈ k'awꞈ caˉ gaˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon naꞈ leh G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ taˍ ve bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ kaꞈ bon kanˉ te paˍ, yawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, meuˇ ceˇ tuˬ mvuhˇmiˬ hawꞈ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ lonˉ hk'aw kanˉ laiˉ ceuˬ tcuh piˇ ve hk'aw hk'a dehꞈ te aˉ leh, awˬ leh meuˇ yaꞈ guˬ Liꞈ hpu k'awꞈ henˇ leh awˬ hk'e, MBC k'oˆ ve nyi hui สภาคริสตจักร hk'e le ve yaꞈ guˬ ve bon hpawˇ ve awˬ moˍ lonˉ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ leuˆ yuˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ kanˉ vawˆ paˍ te tuˬ ve shu leuˆ gaˇ jaˇ, te tcuh gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ oˇ ve awˬ teˇ pawˆ tiˉ taˇ tcuh laˇ heꞈ. Ga paˍ Associate Secretary k'oˆ ve tawehˇ behˆ အတွင်းရေးမှူး ceh te a k'oˆ leh awˬ hk'e, leuˆ g'a ve hk'aw haꞈ yuˬ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ chi hk'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ guˬ chehˇ a ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ chi beuꞈ Hpiˇliˇpiˆ hk'aw Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa ve hkui ha k'awꞈ g'a leh teˇ nyi k'o G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, awˬ nyi awˬ naˉ awˇ g'aˇ shehˍ g'aˇ kaꞈ Liꞈ hpu henˇ chehˇ sheˍ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha bon naꞈ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ lonˉ g'a teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh gaˬ la leh awˬ hk'e, teˇ geh bon g'a ho lawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve bon hoˉ bon naˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ sheˍ tehꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Aˬ meh teˇ hkui bon lawˬ peuˬ k'o kaꞈ, k'awꞈ shehˇ caˇ htaˇ awˬ chawˇ te piˇ sheˍ, naˆ uˉ ca te laˇ sheˍ, laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ sheˍ le. Chi hk'e ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ leh bon kanˉ te g'a chehˇ ve tehꞈ, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ na g'a chehˇ leh teˇ pawˆ le le hkehˉ chaw a yeˇ uiˍ ve laˬ htaˇ k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ laꞈ sheh caˉ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ leh, yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ. Gu taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e awˬ chawˇ te piˇ sheˍ, laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 6 maˬ, kaˉ naˆ 38 maˬ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ, ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ. Maˇ zuhˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ g'a shaˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ lonˉ baˆ pun ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ yanˇ gaˬ la chehˇ htaˇ, Chiang Mai venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Caˇ laˇ iˉ maˆ le, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a dehꞈ dehꞈ gu laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve, nawˬ ve kanˉ g'awˇ paˍ Shaˍ lonˉ Biˇ leˬ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui haꞈ yuˬ laˇ ve, Caˇ laˇ iˉ maˆ ceˇ caˬ Shaˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh กรรมการ awˬ moˍ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to maˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ biˇ la ve yoˬ. 12 ha pa peuˬ k'o teˇ pawˆ a shaꞈ k'awꞈ caˇ tuˬ, k'awꞈ leuˆ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ve yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ puiˉ hpehꞈ ve hk'e g'a te laˬ chehˇ hpehꞈ ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ geh laˬ leh mawˬ daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ laˬ tuˬ ve 10 ha pa k'o awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ aˬ laˬ 30 g'aˇ hk'e, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh awˬ hk'e kanˉ to hiˇ tuˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ la ve awˬ hk'aˇ gu la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ 9 naˍ riˍ htaˇ k'o caˍ poˍ chi leh k'oꞈ e tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi g'a mawˬ daꞈ ve awˬ chawˇ g'a te daꞈ ve ha lehˬ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon hk'aw yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi awˬ hpaꞈ 18 moˍ cawˬ ve yoˬ. Lehˬ hpaꞈ 18 moˍ cawˬ ve, hk'e k'o hkeꞈ le, shaˍ shaˍ naˍ nehˬ teˇ htaiˍ, teˇ htaiˍ chi awˬ hk'e 118 moˍ cawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ peuˬ maˇ tuˬ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ caˇ laˇ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ laˬ hk'e nyiˇ laˬ g'aˇ le, 20 shehˉ awˬ paˇ awˬ keu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui tiˉ k'o, mehˉ paˍ mehˉ chehˇ-oˬ le, luˬ k'ai paˍ kaꞈ luˬ k'ai chehˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ daꞈ la k'o, k'awꞈ g'awˆ leh awˬ hk'e kanˉ awˬ lawn k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ shawˉ le teˇ haˉ le, teˇ shiˉ le nawˬ hui bon hk'a dehꞈ g'a ga lawˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ le, awˬ bon hk'aw yaw laˇ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ caˇ leh kaꞈ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ pon dawˇ nawˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 38 htaꞈ maˇ k'ai sheˍ htaˇ, Liꞈ hpu taw teˇ maˬ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve 115 ka naˉ ehˉ 3 hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 115 ka naˉ ehˉ 3 hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, yawˇ a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, yawˇ a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ oˇ hk'e te shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Yoˇhanˬ liꞈ 6 maˬ ka naˉ ehˉ 38 awˬ lawn k'o, ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha, sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ chehˇ ve G'uiˬsha, te hpanˍ taˍ ve G'uiˬsha, yaꞈ nyi kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ yawˇ dawˇ nyi leh te k'ai chehˇ ve G'uiˬsha, te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ g'a luˬ sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ nyi teˇ yanˇ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ga laˇ chehˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha, oˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ taˍ leh, yawˇ a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, 115 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 3 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi kaꞈ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ a leh yawˇ a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yoˬ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˬ leh yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ a loˍ cawˇ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ leuˆ teh leh leuˆ yuˬ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, maˍ laˇ leh yawˇ chi hk'e te teh a laˇ ve hpaꞈ te hpanˍ peuˬ leh awˬ hk'e yawˇ chi hk'e te teh ve maˇ heˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi leh haꞈ shaˉ tuˬ, muiˬ caˇ tuˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ hk'e chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ awˬ vuiˬ oˇ ve hk'a dehꞈ aꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te maˇ chiˇ a baˬ taˍ, yawˇ te hpanˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi aꞈ le. Chi pa taw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te ve, suh mvuhˇmiˬ lo k'ai chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ htaiˍ hk'awꞈ k'o maˇ hpehꞈ-o mehˍ. Yawˇ dawˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ k'aˉ hk'aˇ k'awꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma g'a mawˬ le. Yawˇ geh teˇ geh chehˇ-a ve, yawˇ hk'e hpehꞈ chehˇ-a ve, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, yawˇ a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ, Liꞈ hpu chi taw chi teˇ taw htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la ve chi awˬ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kanˉ maˇ te. Ngaˬ te gaˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ te tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ coˇ caˇ leh te tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ choˬ kaˬ lo yaꞈ la ve chi awˬ hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, G'uiˬsha ve a loˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to peu yehˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ nyi, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ paw la kuiˉ la ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ chi awˬ, yaꞈ nyi g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ le na g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ chaw hpehꞈ la ve, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ngaˬ te gaˇ ve, ngaˬ kanˉ hk'a gu leh ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve teˇ g'aˇ coˇ caˇ leh te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Nawˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve, te hpanˍ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ chi aꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyi ma oˇ kaˬ lo keu tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ laꞈ ka hk'oˆ lo taˆ e leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ tuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ suh peuˬ ve htawˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e oˇ ve chaw te taˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yonˍ peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ law k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le na g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hk'e ceh ceh yawˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le ceˇ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi, yawˇ te hpanˍ htaˇ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te leh awˬ hk'e teꞈ ve shaˉ meuˆ keu laˇ ve htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˇ laˇ k'o cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi a yiˇ hk'a dehꞈ dehꞈ yuˬ leh te hpanˍ taˍ ve k'oˆ chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi, awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ leh kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh te hpanˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi ha pa cawˬ la piˇ, miˬguiˬ cawˬ la piˇ, iˉ kaˆ cawˬ la piˇ, awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ cawˬ la piˇ, tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ htaꞈ hpehˇ leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Te hpanˍ peuˬ ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, daꞈ jaˇ. Oˇ hk'e k'oˆ ve mehˍ le, daꞈ jaˇ k'o, Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ te hpanˍ k'oˆ ve teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ leh kanˇ paˆ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te hpanˍ k'o, yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh. A pa taw leh jeꞈ htaꞈ yuˬ leh yawˇ ve laꞈ sheh yuˬ leh awˬ hk'e yawˇ ve dawˇ hk'aˇ yuˬ leh awˬ hk'e peu yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh lo cawˬ ve teꞈ ve co ha meuˆ keu laˇ taˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ daꞈ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ nyi Liꞈ hpu awˬ g'aw k'ai leh te hpanˍ ve htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi awˬ hk'e miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve, chaw yaˇ kaꞈ te hpanˍ ve chi hk'e ceh tiˉ dawˇ ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, nehˬ maˉ chaw yaˇ te hpanˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh leh awˬ hk'e yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te leh te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ g'a leuˇ tuˬ a yeˇ uiˍ-a. Tawˇ hkawˇ leh kanˇ paˆ cuˇ leh te hpanˍ ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ caw nyi peuˬ sheˍ leh awˬ hk'e, yawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve leh, yaꞈ sheh teˇ nyi leh ngaˇ nyi te hpanˍ htaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ te hpanˍ peuˬ htaˇ chi awˬ, a ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu hk'aw tiˉ k'o lehˬ teˇ mehˆ ceh tiˉ yaˇ ve, daꞈ jaˇ k'oˆ ve tawˇ ceh tiˉ yaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Kaˇlaˇ ve liꞈ mehˆ htaiˇ ve ma ve htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Leh Laˇ huˍ ve hk'aw maˇ cawˬ ve teˇ maˬ cawˬ a ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, very good k'oˆ ve Kaˇlaˇ ve htaiˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ a naˍ. Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ te hpanˍ htaˇ chi awˬ, daꞈ jaˇ ceh tiˉ maˇ leh, shuiˆ yoˬ k'oˆ ve teˇ mehˆ k'awꞈ keu a ve k'oˆ ma. Awˬ k'awꞈ nu ve awˬ nyi teˇ hpaˍ te hpanˍ htaˇ chi awˬ daꞈ jaˇ tiˉ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ te hpanˍ htaˇ chi awˬ, shuiˆ yoˬ k'oˆ ve chi keu a ve. A ma pa taw shuiˆ ve le. Ngaˬ hui chi awˬ, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ, nyi hk'aˇ maˇ suh, shuiˆ yoˬ. Shuiˆ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ peuˬ a laˇ. Laˇ huˍ hkawˇ k'o peu-eˬ mehˍ chi. A lo nawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ lehˬ, daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ k'oˆ ma, daꞈ hk'oˆ daꞈ shuiˆ ve k'oˆ ve k'o, peu htawˇ nawˬ ngaˬ meh htaꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ miˇ hk'a peuˬ aꞈ kehˉ naˍ baꞈ te teh ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ lawˇ pfuhˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hawˉ hk'aˆ paˍ aꞈ kehˉ ngaˬ lawˇ pfuhˍ chi naˍ baꞈ te teh ve k'oˆ ve, shuiˆ ve k'oˆ ve htaˇ gaˬ k'o lehˬ, chi hk'e te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi chaw yaˇ shuiˆ yoˬ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teh a laˇ ve chi, yawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma te ve le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hk'oˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh piˇ laˇ ve le. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve le k'oˆ ve chi, te hpanˍ ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh ngaˬ hui hk'a jawˬ jawˬ g'a mawˬ g'a shiˍ g'a kaˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pa taw leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ awˬ hawˉ a ciˉ nehˬ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ chaw yaˇ htaꞈ lehˬ, ka naˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ lehˬ hk'a peu-eˬ maˇ g'aw. Chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha awˬ hawˉ lo a ciˉ ceh tiˉ nehˬ ve awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh anˇ tuˬ cawˬ ve le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi, aˬ htaˍ taˇ pehˆ, a shu yawˇ hk'aw aˬ htaˍ taˇ i. Ngaˬ chi awˬ G'uiˬsha kehˉ awˬ htaiˍ a ciˉ ceh tiˉ nehˬ ve awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve ngaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ le le keu a tcuh gaˇ ve chaw kaˬ lo pehˆ pehˆ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ, nawˬ ngaˬ k'oˆ ve chi awˬ pehˆ le le ve chaw maˇ heˆ. Peuˬ G'uiˬsha awˬ hawˉ lo teˇ hk'ehꞈ ceh tiˉ nehˬ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ 91 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, nawˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ mui kuiˬ zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha chi a shu awˬ vuiˬ piˇ a ve le. Ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ ve a shaꞈ shaw paˍ a shu ehˉ dawˇ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpehˇ leh awˬ hk'e nehˬ maˇ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'o, hk'e nehˬ maˇ hk'a nehˬ maˇ chi awˬ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yaˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ cawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ tan miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ chaw nehˬ maˇ geh hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chi ve htaꞈ maˇ luˬ k'ai tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ shaw paˍ chi awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve 91 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ ve meh. Nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ngaˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehˇ peuˬ a ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e pa taw, nawˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve le. Nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ ma cawˬ ve k'oˆ chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ shawˍ nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha, htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ shaˉ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ gaˇ leh chehˇ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui te ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh awˬ hk'e te k'ai chehˇ ve maˇ heˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon chaw hk'aˬ lo chehˇ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ te biˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve nawˬ awˬ taweh nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ taweh chi maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ daꞈ leh awˬ hk'e te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve a loˍ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ lawn awˇ maˬ. Yaꞈ nyi chi suhˉ nehˇ awˬ yanˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ ciˇ piˇ gaˇ ve le. Naˍ baˆ teˇ maˬ aˬ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ 40 yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hawˉ k'awꞈ caˉ leh g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ Awˬ pa a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu htaꞈ yonˍ leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ Awˬ pa a loˍ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh laꞈ ka awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ, a shaꞈ tanˇ leh, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kanˇ paˆ lonˉ, kanˇ hk'a lonˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon te taˉ laˇ peuˬ. Oˇ ve chi yawˇ te taˉ laˇ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ awˬ pon chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, yonˍ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ yonˍ k'o, maˇ gaˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ Awˬ pa a loˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa a loˍ cawˬ ve yoˬ. Chi ve yoˬ, kanˇ hk'a lonˉ ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Nawˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ pa taw, suh ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, awˬ k'aoˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi ve htaꞈ shiˍ a, yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve chi awˬ hk'e, awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ teˇ caˉ te leh awˬ hk'e teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ shawˍ nyi k'awꞈ tehˆ nyi k'o, oˇ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ leh meuˇ maˇ taˆ k'oꞈ e sheˍ htaˇ, Maꞈhtehˍ 28, 19, 20 awˬ hk'aw lo k'ai leh maˍ piˇ mehˍ, iˉ kaˆ tuˬ piˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te leh yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ lonˉ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve k'oˆ chi, chi ve yoˬ awˬ lawn lonˉ chi. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi naˍ baꞈ teˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ehˉ 2 awˬ hk'aw lo aˬ ma k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ. Chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ la k'o, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve kaꞈ teˇ law yoˬ. Maˇ yonˍ sheˍ ve chaw yonˍ la k'o, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ g'a coˇ caˇ ve g'a te piˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, shiˍ la tuˬ yonˍ la tuˬ, iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve maˍ piˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ yonˍ peuˬ htawˇ, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chaw piˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ, coˇ caˇ leh k'awꞈ caˇ leh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ paˍ Yoˇhanˬ chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la ve bon maˍ paˍ iˉ kaˆ tuˬ paˍ shaꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve bon maˍ hkawˇ chi naˍ baꞈ teˇ aˬ ma le k'oˆ k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ viˉ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ paˍ Yoˇhanˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ ve bon hkawˇ chi, chi ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ geh lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˉ lawˉ pui bon maˍ hkawˇ kaꞈ oˇ ve htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ loˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'awˇ lawˉ taˍ leh maˍ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A pa taw leh, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ kaꞈ chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve teˇ yanˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. 2 Kawˇ 5:17. Chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ piˍ hk'aˇ tiˉ g'aꞈ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Iˉ kaˆ tuˬ peuˬ kaꞈ maˇ tuˬ peuˬ kaꞈ maˇ peu daꞈ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ chaw suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hk'a dehꞈ dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ te piˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Liꞈ hpu maˇ shiˍ ve chaw maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˆ la htaˇ kaꞈ taˍ leh yawˇ Hpaˍriˍsehˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ yawˇ awˍ ve, cheuˬ jaˇ ve shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ. Liꞈ hpu maˇ shiˍ laˇ k'o, Liꞈ hpu shiˍ-a. Bon maˇ maˍ puiˉ laˇ k'o, bon maˍ puiˉ jaˇ. Kanˉ maˇ te puiˉ laˇ k'o, kanˉ te puiˉ jaˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'a shuˍ yawˇ k'oˆ ve teꞈ chiˉ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Hk'a peu-eˬ biˇ-a ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, chaw haˉ paˍ lonˉ hpehꞈ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve le. Awˬ miˇ ma maˇ cawˬ ve teˇ maˬ ceh tiˉ k'oˆ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ teˇ k'o yawˇ awˬ lawn k'awꞈ g'aw nyi k'o le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ma, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ chi liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ nyi k'o, k'ai kaꞈ k'ai jaˇ, awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ, haꞈ kaꞈ haꞈ haˉ jaˇ, peuˬ, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ. Teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve, yawˇ ve leuˆ yuˬ-a ve k'o na. Hk'e k'o chaw bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ neˉ awˬ hk'e ceh ceh cheuˬ ve chaw teˇ g'aˇ neˉ awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ maˇ yonˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve g'aˇ hteꞈ g'aꞈ tawˍ ve yawˇ bon maˍ peuˬ-a k'o, yawˇ k'ai kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ chehˇ-a laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh awˬ hk'e htawnˍ hk'aw hpeh keu ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ htaˇ teˇ nyi Awˬ ha hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ behˇ daꞈ ve k'o, behˇ daꞈ leh, Nawˬ a shu le. Ngaˬ lehˬ nawˬ fawˆ mehˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ nyi a taˍ leh, awˬ piˍ hk'aˇ hk'a peu-eˬ te ve yoˬ. Yawˇ shiˍ-a ve puiˉ-a ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ awˬ pon chi-a leh kanˉ te ve yoˬ. Hk'e k'o chaw piˍ chaw suhˉ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ shiˍ laˇ shiˍ-a, maˇ yonˍ laˇ k'o yonˍ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh hk'a gaˬ maˇ te g'a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ ngaˬ g'aꞈ a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh, chaw piˍ na chaw suhˉ na, chaw suhˉ hpehꞈ ngaw ngaw kaꞈ chaw piˍ awˬ hk'aw lo hk'e le tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh na lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw chaw suhˉ ve chehˇ kuiˬ gaˬ la peuˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ lehˬ, chaw suhˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ veuꞈ deh leh awˬ hk'e, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a caweh caweh k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 8, nawˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve chiˇ mvuh ve htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ a loˍ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ a loˍ cawˬ ve yoˬ ce. Hk'e chaw hk'aw lo ngaˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ. Te teh ve hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ, ngaˆ ehˉ k'o ngaˆ ehˉ yawˇ k'a muiˬ hk'awˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, faˆ ngaˆ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e faˆ ngaˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, nehˬ maˇ maˇ shiˍ, a e leh na maˇ g'a, Ngaˬ ehˉ teˇ hpaˍ chaw awˬ paˇ awˬ keu suhˆ cehˬ hk'oˆ ciˇ liˇ ciˇ liˇ ciˇ liˇ k'oˆ leh, kuˬ to chehˇ ve tawˇ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma leh naˍ, na g'a paˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. A pehˍ k'o a pehˍ, awˬ ehˍ kuˬ chehˇ ve vaꞈ k'o vaꞈ naˇ te, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ kaꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, ciˇ liˇ ciˇ liˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve, chiˇ mvuh ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, yaˍ daˍ ha laˬ k'oˆ ve lehˬ, yaˍ daˍ ha laˬ k'oˆ ve hk'a biˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ chi, a ma le laꞈ sheh chiˇ a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi awˬ, a ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o hk'e, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'aꞈ ca leh awˬ bon uiˍ hk'awˇ yaw piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu le. Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ teh laˇ ve a shu le. Ngaˬ htaꞈ chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve, haˍ ve maˇ k'oˆ, sha ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ tcuh laˇ ve chi a shu le. Awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve chi awˬ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Thanksgiving, awˬ bon uiˍ hk'awˇ yaw piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ htaˇ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui สบาย g'a chehˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ, G'uiˬsha bon awˬ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui chi hk'e g'a chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve chi, maˇ mvuhˇmiˬ aꞈ chiˇ nyi chiˇ nyi leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chi hk'aw lo chi hk'e g'a te chehˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ bon nawˬ aꞈ maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi ve nyi ma oˇ hk'e cawˬ tcuh gaˇ ve ve, maˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o peuˬ, yaꞈ nyi nawˬ teˇ haˉ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ponˬ laˇ ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ chehˇ ve lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'e chaw hk'aw lo chehˇ leh aˬ htoꞈ ma caˇ cawˇ naˍ, leuˆ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chaw aˬ htoꞈ ma g'a caˇ tuˬ ve leh naˍ dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve a le, peuˬ daꞈ jaˇ-oˬ ve ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma caˇ cawˇ caˇ gaˇ ve aꞈ leuˆ caˇ chehˇ ve, oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma caˇ tuˬ leh naˍ k'oˆ ve aꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, caˇ tiˉ k'o caˇ tuˬ ve aꞈ dawˇ tiˉ k'o dawˇ nyi chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, peuˬ daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve, nawˬ ve awˬ cawˬ ve aꞈ g'a caˇ taˇ k'ai tuˬ ve, chaw hk'e cawˬ ve aꞈ g'a leuˆ caˇ tuˬ ve lehˬ, a le, peuˬ daꞈ ve mehˍ caˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ a hpehꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e daꞈ maˇ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ bon chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ hk'awˇ yaw piˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpaw toˇ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ caˍ laˇ chehˇ ve bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve, bon uiˍ hk'awˇ yaw chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ shawˍ lehˬ, bon yehˬ luˬ k'ai ve G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ te a ve bon yehˬ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o chi aꞈ kehˉ daꞈ ve bon yehˬ g'a tuˬ yoˬ. A le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi teˇ hkui ngaˬ ve yehˬ hk'oˆ a miˍ shiˍ lonˉ hkui hui hui poˆ leh ce teˍ laˇ kaꞈ, laˬ tuˬ ve teˇ nyi hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ 10 hk'awꞈ k'o chi aꞈ kehˉ daꞈ ve yehˬ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ ve aꞈ dawˇ law leh G'uiˬsha bon uiˍ hk'awˇ yaw piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ g'a hpaw toˇ chehˇ shawˍ maˇ kehˬ-oˬ. Aˬ mvuh k'o teˇ nyi gaˬ k'o k'oꞈ-e leh awˬ hk'e aˉ hk'awꞈ deuˇ sha te leh bon teˇ geh g'a k'awꞈ law tuˬ shawˍ. G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, haˍ ve sha ve, bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve, bon uiˍ hk'awˇ yaw ve k'oˆ ve chi haˍ ve sha ve awˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ 96 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve 96 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi k'ai k'o le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve 50, ka naˉ 23, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ hk'awˇ yaw piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e ceh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tanˇ piˇ, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve maˇ heˆ le, g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha bon g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ, oˇ ve chi awˬ nawˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hk'awˇ yaw piˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ a ma le k'o k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 15. 1 Peˍtruˆ 2:15, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ shu, daꞈ ve hteˇ ve htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ. daꞈ ve leh hteˇ ve htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pon miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh bon kanˉ te htaˇ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te yaˇ ve mehˬ. Co ha teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ chehˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi leh daꞈ ve cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, hteˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ te taˍ ve yoˬ. Chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve bon kanˉ lehˬ, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, Sunday school maˍ ve aꞈ taˍ leh, yaˇ ehˉ aꞈ maˍ ve aꞈ taˍ leh, chaw mawˇ aꞈ maˍ ve hk'a gaˬ, Liꞈ hpu maˍ ve aꞈ taˍ leh, bon hkawˇ maˍ ve aꞈ hk'a gaˬ, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve lehˬ, gu na-e piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve, mehˆ cuˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hkui hteh laꞈ hteh ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, suh ve Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu piˇ ve awˬ htaiˍ hk'a gaˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ loˍ cawˇ ve daꞈ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te g'a ve hk'e coˇ caˇ leh te taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nehˉ awˬ miˬguiˬ hk'oˆ bon kanˉ te ve teˇ yanˇ, yawˇ 30 hk'awꞈ hk'a gaˬ, 33 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ bon kanˉ te chiˇ aꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ coˇ caˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te k'ai ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, daꞈ ve leh hteˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ te k'o te paˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ laiˉ maˬ te tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve, hteˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ daꞈ ve kanˉ te ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh, Dawˍkaˍ htaꞈ taˍ leh, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ ve awˬ lawn htaꞈ taˍ leh, hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te tuˬ ve bon kanˉ teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ le, yaꞈ shawˉ kaꞈ saˍ laꞈ lehˬ, paˍ kaꞈ chehˇ mawˬ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ laˬ leh liꞈ henˇ tuˬ ve, Sunday school henˇ tuˬ ve aꞈ taˍ leh, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ te chehˇ ve aꞈ taˍ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ daꞈ ve kanˉ laiˉ maˬ laiˉ maˬ htaꞈ gu kawˍ leh awˬ hk'e te k'ai tuˬ ve awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ, biˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'a te tuˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ a htaꞈ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ paw la keuˆ la ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ g'a ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tawˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh coˇ caˇ leh, k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 282 maˬ, 282 maˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍ lonˉ bon naꞈ laˇ tuˬ shaˍ lonˉ lonˉ ba pun yoˬ. Caˇ laˇ iˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ taˍ laˇ leh, loˍ cawˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ-oˆ. Shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve uiˍ la mvuh la ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ, Caˇ laˇ iˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le teˇ yehˬ le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi gaˬ la leh bon lawˬ chehˇ ve, bon chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ aꞈ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon oˇ ve hk'a peu-eˬ chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh, hk'aˬ htaˇ chi htaˇ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ chehˇ-oˆ. A menˬ.